Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Вайлюн лиль мутаффифин. Горе обвешивающим. Аллазина иза кталу алян наси ястауфун. Которые требуют дать им сполна, когда люди отмеривают им. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. А когда сами мерят и взвешивают для других, то наносят им урон. أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ. Разве не думают они, что будут воскрешены? لِيَوْمٍ عَظِيمٍ. В великий день, يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. в тот день, когда люди предстанут перед Господом миров. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. Но нет, книга грешников находится в Сиджине. وما أدراك ما سجين. Откуда ты мог знать, что такое Сиджин? كتاب مرقوم. Это книга начертанная. ويل يومئذ للمكذبين. Горе в тот день, считающим ложью, الذين يكذبون بيوم الدين. считающим ложью день воздаяния. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. Его считает ложью только всякий преступный грешник. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Когда ему читают наши аяты, он говорит, это легенды древних народов. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Но нет, напротив, их сердца окутаны тем, что они приобрели. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Но нет, в тот день они будут отделены от своего Господа завесой. ثم إنهم لصالو الجحيم. А потом они попадут в ад. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. Потом им скажут, вот то, что вы считали ложью. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. Но нет, книга благочестивых окажется в Иллиюне. وما أدراك ما عليون. Откуда ты мог знать, что такое Иллиюн? كتاب مرقوم. Это книга начертанная. يشهده المقربون. Ее видят приближенные. إن الأبرار لفي نعيم. Поистине благочестивые окажутся в блаженстве. على الأرائك ينظرون. И будут на ложах созерцать райские блага. تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
На их лицах ты увидишь блеск благоденствия. يسقون من رحيق مختوم Их будут поить выдержанным запечатанным вином, ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. его осадок мускус. Пусть ради этого состязаются состязающиеся. ومزاجه من تسنيم Оно смешано с напитком из таснима, عينا يشرب بها المقربون. источника, из которого пьют приближенные. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Грешники смеялись над теми, которые уверовали. وإذا مروا بهم يتغامزون. Проходя мимо них, они подмигивали друг другу. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Возвращаясь к своим семьям, они возвращались радостными. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. А при виде их они говорили: поистине, эти впали в заблуждение. وما أرسلوا عليهم حافظين. А ведь они не были посланы к ним хранителями. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. В тот день верующие будут смеяться над неверующими. على الأرائك ينظرون. И на ложах созерцать райские блага, и то ужасное положение, в котором окажутся грешники. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Разве неверующие не получат воздаяние за то, что они совершали?